27 шықәса раԥхьа, аԥхынгәымза 2 рзы, Очамчыра араион Тамшь ақыҭан адесант аӡхыҵреи адырҩаҽны Гәымсҭа арымарахьтәи аҟәараҿы аплацдарм аанкылареи рыла ихацыркхеит жәамш имҩаԥысуаз ииультәи ажәылара. Ари аоперациа хықәкы хадас иамази иалҵшәахази, 27 шықәса рышьҭахь ҳаибашьцәа хәшьарас иарҭои ҳалацәажәоит уаха. Ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп Леон иорден занашьоу, Мрагыларахьтәи афронт аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Лагәуа. Константин Иури-иԥа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп аамҭа ԥшааны уаха ҳастудиахь шәахьааз. Ииультәи ажәылара иаԥхьагылан аамзы инарыцны ицоз аибашьра. Убри аан аӡәгьы издыруамызт аиааира аҟынӡа инханы ишыҟаз даҽа хымз. Амшын десант аӡхыҵра аԥшьнагахьан 92 шықәсазгьы. Аха усҟан иара лыҵшәадахеит. Уи зыхҟьаз, иҟаз агхақәа шәрылацәажәар сҭахын маҷк, насгьы урҭ агхақәа шәхы иархәаны иара ииультәи ажәылара аҿы иара абарҭ агхақәа рырҽеира шәылшама? Иҳахьыз акәакәа, усҟан сентиабр нас аибашьра ҿыц аналагаз абџьаргьы уиаҟара ҳамаӡамызт, ҳаргьы ҳаҷкәынцәагь ҳахиаӡамызт. Шәурҭ аибашьра иалагоит ҳәа згәы иаанагодаз, аха усҟан аԥхьаӡа Очамчыра адесант ҳәа инеиз игәы ианҭаз октиабр згага рашьҭахь, усҟан иара ахаҭала ҳара ҳхаҭагьы ҳахиаӡамызт, абџьаргьы уиаҟара ҳамаӡамызт, Очамчыра ақьала иҳазгаӡомызт. Уи ауп ҳәа сгәы иаанаго усҟан апричинас иааз. Ари ииультәи аоперациа, ҳара ииультәи ҳәа ҳашьҭоуп аштаб аҟны аус зуа, избанзар, Мераб Кьышьмариа, Баҭал Џьапуа, Асҭан ҳәа даан Занҭариа ирӡбаз аоперациа, главнокомандующис иҳамаз арӡба инаганы, ииультәи аоперациа ҳәа ауп ҳара ишҳамаз. Қьаадлагьы ишҳамагьы ус еиԥш ауп. Адесант ҳаԥылоит ҳәа ҳгәы иҭаӡамызт, ҳара иаар ибзиан, имааргьы ибзиан, аха ҳара ҳус акоридор ҩымш аанкылара, Восточный, Западный афронтқәа ирацәажәаны, дара аплацдарм гон Аҟәа азыҳәан ҳара амҩа ҳкыр акәын, ус акәын азадачас иҳамаз, боевая задача. Нас аха даргьы ҳанеиԥыла, иаҳагьы иҳаӷәӷәахеит, ҩымш аҭыԥан амшын иаҳкылеит. Избанзар, абџьаргьы рыман иааит аҷкәынцәа, нас дара аруаа реиԥш иаҳа адисциплина рыман. Ҳара гәыпа-гәыпала ҳшанаҳшаазгьы, ҳаицхыраан иахьаҭахыз, ҩымш-хымш ҳәа азин ахьҳамаз, азакәанла, априказла, аамш аҟынӡа инаҳгеит. Убас шакәугьы, абар, 27 шықәса ҵуеит, абри амш аҽны иара адесант аӡхыҵра иамшуп ҳәа ҳҳәоижьҭеи, уи амш аҽны ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵоит иара Тамшь аибашьцәа рбаҟа амҵан. Ари амш иара абри арыцхә иакалашәа иалыркаауеит. Иара абри адесант аӡхыҵра хәыҷык ҳалацәажәар сҭахын, ҳаиҿцәажәара алагамҭазы, иара убри апроцесс шымҩаԥысуаз, уадаҩрақәас иацыз, нас иара ашәҟәы ишарбаз ала иазԥхьагәаҭаны ишыҟаз, аплан ишарбаз акәымкәа, уадаҩрақәак цәырҵит, аҭагылазаашьа ҽакала иҟалеит. Иарбанқәаз дара еиҳа хықәкыла шәазааҭгылар? Са издыруа разведка ҳаман, аҷкәынцәа аус руан, ҳара аҭыԥ иалаҳхызи, дара адесант ахьнеизи еиқәымшәаӡеит. Нас амшын ашыҟагьы убароуп. Ҳара Тамшь Визаниа Подъемник аганахь убас акәын иақәҵаны ишҳамаз, иара ҳударгьы анаҟаҳҵозгьы абра ҭацәра, избанзар уа ауаа маҷны инхон, абаталионқәа игылаз ақырҭцәа наҟ-ааҟ игылақәазгьы Аԥсны инхақәоз ракәӡамызт, анкьатәиқәа Қырҭтәылан иаантәқәаз ракәын иҟаз. Ҭыԥгьы рыздырӡомызт. Аха абџьар зманы инеиз БМ-21 ҳәа Град зыхьӡу уи акәшеит. Егьи 500-600 метра наҟ Аҟәа аганахь иаалеит. Ҳара ҳҭыԥ ианаҳкылаз ақырҭцәа ахьтәаз ирыбжьара ибжьахеит. Уи ауп, нас еибашьны, бой ҟаҵаны, дара Тамшь иаҳкыз иааны иацхыраара, Кыдӷынтә иааны ицхыраауаз ргәы иҭаз, урҭ иҟәаҟәаны иқәҵаны ауп адесант шнеиз. Ҳара асааҭ 6-и ҳкоридор ҟаҵаны иҳаман шьжьымҭан. Дара, нас, ҳахьеиқәымшәаз азыҳәан, нас, иара позывнойқәа аан, арациақәа аан, ҳаиқәымшәаӡеит. Ҳара шәурҭ иӡхыҵуеит ҳәагьы ҳаҟаӡамызт, ус аположение аан, амшгьы ҽеиӡамызт, амни аԥхьа абаржә ихыҵызгьы, Град ҳәа ҳзышьҭоу БМ-21 мыхԥа асааҭ рҳәазар ҳаҿын абри аберег иқәганы агара азыҳәан. Нас егьырҭгьы иӡхыҵит, избанзар, анҭ еибаԥшызар акәхап, дара связь рымамзи, ҳаргьы ҳадырӷәӷәеит. Уи ауп ҳарагьы ҳҭыԥ иахьеиқәымшәаз. Ҳара ҳоперациа ҟаҵаны иҟаз, нас, аибашьра анцо аоперациа анаҟаҵалак, уи утверждать должны были. Главнокомандующих ишьҭны утверждение ҟаҵаны ҳпозывнойқәа зегь ҟаҵаны ирхианы аамҭа ҳаналақәақәа ҳаман. Ҳара ҳзадача ҳамаз Восточный фронт, ҳара Тамышьҭгьы десант ҳәа акалашәа ирҳәоит, нас уи арахь инмеиз ателевидениегьы усоуп ишырҳәо, ҳара Ҩынтәи аоперациа ҳәа ауп ишҳамоу. Избанзар, уи аԥхьагь ҳара 26 рзы ҳалагахьан уи аус аҟаҵара. 22 азы. Нас аҷкәынцәа группақәа ҳаман, Лаҭа иҳашьҭит, уа ацҳа ԥыжәжәаз агруппа аҟан, Медведь ҳәа ахьӡ, нас 14-аа группа аҟан, 65 постовой командующий иҵанакуаз аҷкәынцәа шьҭны, уахь аԥхьа ақырҭцәа ашәанцәа уахь ицартә еиԥш иҟаҳҵеит, отвлекающий маневр ҳәа. Усҟаноуп аҭыԥ анҳауаз арахь ианыманшәалаха, уахь арахь ҳалбааит. Аухагьы ирыздырӡомызт аҷкәынцәа, амза акы ауханӡа ҳахьцоз. Акы ауха Кәтол ҳаизеит 400-ҩык раҟара. Нас ауп шьыжьымҭан ҳанцаз, аԥхьа Катран аагылан, нас дара Кәтол ҳаԥхьа игылан, нас аҭыԥқәа рымдыруази, ус ауп акоридоргьы ишаҳгаз. Ҳаиԥылара убри ауп причинас иҳамоу, ҳзымеицәажәаӡеит рациалагьы. Акы, ҩба, ҳара ҳгәы иахьаанагоз Восточный фронт аразведка ҟаҵаны, абри аҭыԥ аҟны иааира абри иманшәалахар, территориально иқәымшәаӡеит. Ани амшын аҟны 500-600 метрак ус имариоуп, ас иашан, аха ҳара ани 6 километрак, 7 километрак ҳақәу 500 метрак ҳа ҳзыҳәан уахьтәи иган наҟ ақырҭцәа рахь ииасит. Нас аҭыԥгьы иҽеиӡамызт иахьыҟалаз, аҳәынҵәара аӡы иакит. Аха убри зыхҟьеи, иахьынӡаздыруа, иара ахсаалақәа рылагьы шәеиқәшәан, аха ани адәаҟын, адәаҟын, иашьаҿала иушьо, аӡаҟын иузшьаӡом, иара аӡы арельефгьы иақәымшәац ҳа иахьаҳгылоз, уагь неишьа амаӡамызт. 50, 60 метра узнеиӡомызт. Убри аҟнытә, аибашьцәа раԥхьа атехника ӡхыганоуп, нас Аԥхьа атехника ӡхыҵит, уа изнеиз, нас аибашьцәа наҟ иҵегь инаскьаны, 500-600 метра наҟ инаскьеит, ақырҭцәа рганахьала убыс ауп ишҭахыз, нас урҭ еибашьноуп ишылҵыз. Уи адесант ҳара ус ҳаиҿамҳаӡеит, ҳара ишаҳҭахыз еиԥш ҳаиқәымшәаӡеит. Ҳара атехника зықәгылаз амашьына ҳгеит, адесант хәыҷык анынаскьа, урҭ дара бойно иалҵит. Избанзар, уа ҳа ҳганахь аҷкәынцәа еибашьуазгьы аан, Восточный фронт издыруаз. Урҭ командирцәасгьы уа ирыцын, аҷкәынцәа бзиақәа, урҭ ркомандақәа рыман, арахь ала изҭхыҵит. Абри амш аҽны, иара ателехәаԥшра аҿоума, еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа рҿоума, есымша абри архивтә кадрқәа ҳарзыхынҳәуеит, иҳарбоит. Уажәы шәаргьы саргьы ҳтелехәаԥшцәагьы ус еиԥш иҟоу авидеонҵамҭа кьаҿк ҳахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Корабль военный рахь. Военный корабль нахь цала. Иманшәалан иҟалеит, абаржа ааит, иақәыз абоеприпасс зегьы иақәырхит. Ҳара џьарда ҳаԥшын агруппа ацхыраараз. Нас ианааи, зегьы агәырӷьара ҳзыҟалеит, ҳгәы ҳарҭынчит. Ԥхьаҟа ҳәаны идәықәлеит асааҭ 5 рзы, аиҿахысра ҟалеит, аиҿахысра ӷәӷәа. Абратәи группа далан, ари командирс даан, зегьы арзаатәыцәагьы. Ихьӡ, ижәла? Амчыбан, ихьӡ точно исҳәаӡом, ахәыҷы ихьӡла ҳиацәажәон, рыцҳа. Аибашьра ашьҭахь дыԥсхьеит. Иара абри асааҭ 5 рзы аиҿахысрақәа ҳәа зыӡбахә имоу, изакәытә еиҿахысрақәаз, иара апозициа аныжьны? Арҭ Лабра игылан хыхь. Лабрантәи Ҷамшьынӡа 5-6 километр абжьоуп, атрасса аҟынӡа улбаароуп, урҭ зегьы боила илбааит. Аӡыбжьантәи Кындӷаа зегьы-зегьы абас еиқәҵо, еиқәҵо, еиқәҵо ишаауаз Ҷамшь ҳасит. Уажәаԥхьагьы ишәҳәон, абас 600-ҩык инарзынаԥшуа ҳаизеит, заанаҵ Кәтол ҳаизеит ҳәа. Иалахәудаз, еиҳараӡак иарбан қыҭақәа рхаҭарнакцәа? Ну, Восточный фронт иара ишԥеизыжәгоз насгьы асистема убыс иҟаҵаны, нас аибашьра аԥхьан группа-группала иҳаман. Нас Кәтол, Кәачара анаҳгагьы, штаб Ҷлоу ианааҳга, Мераб Борисович командующийс даныҟала, Баҭал Џьопуа начальник штаб, ас уа аҷкәынцәа бзиақәа нанагеит, нас аибашьра иаҳагьы здыруаз. Ҳаалаганы, қыҭацыԥхьаӡа абаталионқәа ҟаҳҵеит. Ус иаҳа имариан, нас акомандоватгьы ара қыҭацыԥхьаӡа дара аҷкәынцәа ирҭахыз далархәын, иаҳагьы иаҳзымариахеит. Нас ари линиа афронт ас иашаны иаҳзаан, ихәахәаны ианаала, шәашаны иҳаман. Уажәы ара Кәтол дара иҟаз ыҟан, аха иазхаӡомызт. Алиниа афронт нас иара физически акәым, аибашьраан аԥхьа уанцо, иаҳа урацәазароуп аӷа иаасҭа. Урҭ дара х-баталионк уа иртәаны иман, 1200-ҩык, 1300-ҩык ртәаны ирыман дара. Ҳара Кәтолаа рыла ҳазааӡомызт акгьы. Ҳалаган группа-группа иҳамаз, нас полкла ишаны иҳаман, первый, второй, третий полк, ароуп ус зегьы зықәшәаз, Второй полк Агьба Џьабар, третий полк иаҟаз зегьы-зегьы аҷкәынцәа, аӡәгьы иаҳҳәаӡомызт ҳара априказ умоуп ааи ҳәа, хаҭала изҭаху ҳәа. Убыс аҷкәынцәа зегьы еизон, хаҭала еизаз роуп убри аҽынгьы еизаз иаҟаз. Ну, Тамшь аауеит, Анкәтол аауеит, урҭ дара передовой акәын, Расаӡыхь Кындӷаагьы уа иҟан, Расаӡыхь аауеи рытәан, Аҭара, Аӡҩыбжьа, нас Лабраа, Џьгьардаа уа игылан, Ӷәадаа уа игылан, Раду, Мохәшьа, асовхоз зегьы уа игылан урҭ. Дара аҭқәа ракәын, аха аԥхьаҟа ицарзын еицхыраан. Егьырҭ третий полк иааҟаз зегьы-зегьы аҷкәынцәа, уа, нас, иара третий полк спецгруппақәа аман, нас командир батальонцәа рыҷкәынцәа дара ирҭахыз аӡәгьы мчыла априказ иҳамҭаӡеит, зегьы еизаҳгеит ауха. Амза 1 азы ауха еизеит. Нас шьыжьымҭан ҳамцози, зегьы Кәтол еизеит зегьы. Аха аԥхьа игылаз Кәтолаа ракәын измаз, урҭ дара рҭыԥ рдыруан, ҳара иҭагылан, ицәгьахеит. Аҷкәынцәа ԥшьҩыкгьы ҳцәыршьит, рыцҳа, еиҽны. Аха иаауаҵәа, 17-ҩык раҟара ԥсит абри аҽны ианаҳгоз. Первого числа хҩык ҭахеит, нас 27-ҩык ҭахеит амза 2 рзы. Аиааира мшы аҟынӡа ибжьаз хымз заҵәык ракәын, аха, жәаҳәарада, уи шәара дыршьа шәымаӡамызт, ҟалашьа змамыз усын. Аха изеиԥшраз дара аибашьцәа шәгәалаҟазаара, вот, аиааира шааигәахоз аҟара ус еиԥш цәаныррак шәымазма? Сгәы иаанаго шәасҳәап сара уи азыҳәан, нас, агәкажьра захьӡу ҳәа ыҟазма? Официально аштаб ансаамзи сара как заместитель начальника штаба. Ну, уанӡа Лабрагь ҳаибашьхьан, ус, абританшәтәи аоперациа ар ҳҟанаҵеит ҳара. Группа-группала ауаҩы, нас убыс аштаб разработка ҟарҵеит аҷкәынцәа, нас, на самом деле, уи есымша иҳәар ауеит, усҟан ицәгьан, уажәы аха хәыҷык аамҭа анцалак иаҳа ани ашьха адгылацыԥхьаӡа уазхыҵәо ҳаракыми. Агруппақәа зегьы рҭыԥ рдыруа иҟаҳҵеит убысҟан. Ар ҟалеит. Нас ашәара ҳамаӡамызт, мамзар иахьцоз ҳдыруан. Уанӡа, нас, асвиазгьы ҳамаӡамызт. Дара рсвиазгьы ԥыҭк рцәаҳгеит, дара ирымақәазгьы. Ҳхы ҳархәо ҳалагеит. Аҷкәынцәагьы аибашьҵәҟьа иалагеит. Ну, уанӡа позиционный, нас ҳтәатәамзи, ҳара аԥхьа ҳацара иаҟарагьы цәгьоуп, ауаҩы дашьцылоит иҭыԥан дахьтәоу. Аԥхьа гон, Салаҳ ири аԥхьа гон, ани аурыс ифильм Чапаев шузыцәаӡом. Ҳаҷкәынцәа роуп, зегь ҳашьцәа роуп, иугәагәоу рышьҭахь ицәгьоуп. Уи азыҳәан ар рҟаҵала, абританшәтәи аоперациа ар ҟанаҵеит. Нас, минуп исҳәо, сара сгәы иаанагоуп, убысҟан ауп аиаарагьы шьҭа иахьшааигәахазгьы анырдыр, избанзар, аҷкәынцәа иҟарҵоз зегьы рдыруан, амц ҟарҵаӡомызт иԥаҟь-ԥаҟьуа. Иара иҭыԥ иара идыруан, иара дшахагылаз идыруан. Убри азы амоментқәа аан аҷкәынцәа абџьар рымаӡамкәа, нас, Тигр ҳәа ауп акоманда, ҳара Тигр ахьӡ ҳҵеит, аԥсуа аҷкәын акомандир сзаан, Мераб Кишмариа ишеиҵбу Ԥхьаҩыча ҳәа. Атанк абџьар имаӡамызт, дагәҭасны ҩ-танк аганахь икажьны атанкқәа ргеит трофейный ҳәа. Убранӡа инеит, уи нас ианубо, ҽакала уҟало, аҷкәынцәа аибашьра иалагаҵәҟьеит, аибашьра. Иԥахьа нас имшо ҳәа уаҩы сҳәоит, аха ԥахьа ирԥхьашәа егьхысуаргьы ҟалон, аха абџьар убриаҟара экономить ҟарҵо иалагеит. Амцқәа хысӡомызт, иҭахымкәа узхысуа. Абарҭ шәажәақәа зырҵабыргуа даҽа видеонҵамҭак ҳамоуп, иара уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп, анаҩс даҽазнык иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Это правда, что это трофей у тебя? Трофей. Откуда? На Архунске. А, Сану Арху? Да. Когда взяли? Когда мы взяли? 6 лет тому назад. 2 числа. За 18 минут, да? За 18 минут, ну, потом пришлось отойти, потому что в окружение попадали. Так что... А сейчас какая у вас задача, ребятишки? А? Держать оборону. Сейчас пока держать оборону. Вот сейчас стараются взять второй раз на Арху. Как они пойдут, мы тоже пойдём. Нормально? Константин Иури-иԥа, абарҭ амшқәа рзы, абарҭ арыцхәқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа шәгәалашәома? Иара Ануа Арху аҩынтә раанагара, анхацыркыз иҟалаз ахҭысқәа иара авидеокадрқәа рҿы иаҳбоз шәрыхцәажәар сҭахуп. Ну, ҳахьыз шәасҳәоит, ҳара нас абри Тамшь анаҳгоз, Ануа Арху шьурҭгьы, ну, как, гара азин ҳамаӡамызт, ҳара ҳзадача, нас военная задача амзи, ара Џьамӷьал ҳәа ацҳауп, Џьамӷьал, Баргынџьаа рхәы акәын ҳара ҳмиааз. Адесант аннеи, урҭ Тамшь, Ануа Арху гноуп ишнеиз, уа ашколгьы аан ақырҭцәа тәан 500-ҩык, 600-ҩык. Ҳара нас ари ақырҭцәа ахьтәаз ашколи ари Џьамӷьал ахьаҿу 400 метр аҟара бжьоуп. Хысуан, амала ҳахьсуан, аха ҳа ҳамиаӡацызт. Адесант алоуп абни ашколгьы шәзырцәызгьы, Ануа Арху шәыргазгьы. Аха адесант арахь ҳахь ана, иҳахьыз шәасҳәап, адесант Ирацәаны еицын аҷкәынцәа ҳа ҳтәқәа, Очамчыратәи, нас Ихәны иаақәаз, арахь Гәдоуҭа иаақәаз зегьы аннеи, иаҳцәалоит ҳгруппақәа рахь, рхала рҽырзымкылаӡеит. Уа группак аан, Палабанӡе душман ҳәа иаҳҳәоит, ҳәа ихьӡ ҟаҵошәа издырӡом, ԥсафырхаҵа имоуп, уи игруппа нижьит. Ицқәаз аҟазақцәа ицын, егьырҭ ҳа ҳтәқәа зегьы нас ҳәа зызҿу, уа инхоз аҷкәынцәа инеи зегьы ҳа ҳгруппақәа рахь ицеит. Имаҷхеит адесант, Мыркәылаа, Мыркәылаа ицеит, Ҷлоуаа, Ҷлоуаа ицеит, ус иҟалеит. Аха ус иааидкылан, 300-ҩык рҟынӡа аҟамзи иара адесант? Ари 300-ҩык рҟынӡа аҟан, аха ани инырга, аӡәгьы даҳмыртәаӡеит, ҳара избанзар, дара рахь ҳмоуӡеит аподкрепление. Ҳгәы иаанагеит, нас арҭ ара инха иҵегь ицоит ҳәа иалагеит ҳаҷкәынцәа, аха ҳамч уиаҟара ӷәӷәаӡамызт. Нас ани, мышкы, ҩымш, хымш, ԥшьымш, ани аоппозициа ануантәа, уфатә аазго дудыруа, ара Тамшь уааны аӡәгьы дуцхрааӡомызт, ухы умыцхраар. Нас арезервгьы ҳамаӡамызт, ҳара абантәи иааугоз ауаа? Уи ирылшоз ҟарҵеит урҭ аҷкәынцәа, сара иҭахаз сакәшоуп, аха егьырҭгьы џьабаа даараӡа ицәгьоуп. Уа убас ақырҭцәа ҳҿагылан, уи уажәы зныкгьы абри душман ҳәа зҿу группала десант ганы, наҟ абри Бизани питомник ала ақырҭцәа халахьеит. Ҳара ҳзвиадистцәоуп ҳәа, 500-ҩык раҟара ицны. Убырҭгьы убрахь ицәгьаӡан даараӡа. Арҭ аҷкәынцәа еилыскаауеит ирҳәо, аха убраҟара ргәы ӷәӷәан, аха иҳалшаӡомызт, физически ҳакәым, физически иҳалшон, аха абџьаргьы ҳамаӡамызт. Ҳара нас ҳахьақәгәыӷуаз, главнокомандующий Лазгьурович напынҵаны апроект иҳамаз, аштаб аниааз аҷкәынцәа зегьы шрыӡбаз ала, ну, ҩымш, хымш ҳакәын ҳа ҳгәы ишҭаз. Аха убриаҟара анҭ адесант ҳдырӷәӷәеит, аҷкәынцәагьы ирацәаӡаны иҳадгылеит. Уи ауп уанӡа ҳназгазгьы. Уи ауп изысҳәо, ргәы дырӷәӷәеит, ҳцоит рҳәон, аха ани иума, ани иикыз трофейни. Ани дахыснагь нас иабаауго иҭоуҵои? Икажьны узцаӡом. Ҳара атехника хара ирымаз зегьы ҳа ҳгеит, аха нас абжак ҳанҳажьыр акәхап. Избанзар, иҭаҳҵәаз ҳамоуит, топливо ҳамоуит, ани ухысуеит, аха иҭоуҵоз. Нас, уи ауп изысҳәо, уи ҳара аибашьцәа ҳзыҳәан ала, аҭоурых азыҳәан ала, сгәы иаанагоит, ар ҟазҵаз, Восточный фронт ҟазҵаз танктә операциа. Избанзар, амза 26 рзы ҳалагеит ҳара. Иара амза 2 ҳамҳәо ҳара, аха ҳара 26 рзы ҳалагеит аштаб аҟынтәи аҷкәынцәа, нахьхьи Лаҭа, Ҷлоу аимарала ауаа ҳашьҭит, уа апровокациа ҟарҵеит, ашьынцәа рахь ала ицеит, аӡәыбжьы аҷкәынцәа агруппа аҟан, Амиран рыцҳа Берзен еиҳабыс дызмаз, уи издырқәоз сҳәоит, аҷкәынцәа сашьцәа роуп, ҳазбогьы иргәаламшәа, зегь сгәаламшәар ауеит рыхьӡқәа, аха исгәалашәоуп исҳәо. Хәыхәыт Бганбеи иареи еицны аӡәыбжьы ацҳа ԥыржәар акәын убри аҽны. Уа аҷкәынцәа засада иакәшоит, ҩыџьа Аԥсны афырхаҵа герои рымоуп иҭахаз, аӡәы орден Леон ирымоуп. Просто убриаҟара рџьабаа цәгьоуп убра ахы инаркны аҵыхәанӡа нас. Уажәы усҟантәи акәым, иахьагьы уахәаԥшыр аӡәыбжьы инаркны, Мықәчеи совхозынӡа километрлагьы ицәгьоуп, 20 километр аҟарамзар, еиҵамзаргьы ҟалап. Аха алиниа афронт акра ҳара ҳзыҳәан физически даараӡа ицәгьан. Иашаны иҟазаргьы укуан, аха иашаны иҟаӡамызт, аҭара ас ихы ихалан, ас иакәшаны ицон. Уи ауп изысҳәо сара. Нас аҷкәынцәа ргәы ӷәӷәоуп, убранӡа нас ҽакала ҳҟалеит. Абригада, априказқәа ҳазыӡырҩуа ҳалагеит. Нас иара ҳкомандованиагьы ҳа иаҳӷәӷәозар акәхап, уи дашьцыло. Нас уи аԥхьа турнирқәакгьы ҟаҳҵеит, нас маи азы ажәларгьы арахь анаарга, хәыҷык абџьарқәа анҳау, уа Гашик ҳәа дҳаман, Аӡынба Гашик ҳәа иаҳҳәоит ҳара. Ахәмаррақәагьы ҟарҵеит, атурнир агәра шьҭырхуан, на самом деле. Нас Очамчырский раион администрациа ҟалеит, военкомат ҟалеит, апрокуратура ҟалеит, аусура иалагеит. Администрациа қыҭацыԥхьаӡа аус руан. Ажәакала, аиааира амш шааигәахоз, Зегьы ирҳәоз уи акәын, абри ишысхәаԥшуаз зегьы ирҳәоз, ирҳәоз ҳаиааиуеит, усгьы ирҳәон, убранӡа нас угәы шьҭымҭа ҽакала, усгьы ҳаиааиуеит рҳәон. Акгьы кажьны имаӡамызт, ма. Даҽазнык ҟарҵо иҭакын, аха. Даҽазнык сазыхынҳәыр сҭахуп, иара абри амш, ииуль 2, ииультәи ажәылара иааидкыланы иаҳҳәозар, ари Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа мацара ракәӡамызт, жәаҳәарада. Мараҭашәаратәи афронтгьы, Мрагыларатәи афронтгьы аимадара рыбжьаҵаны имҩаԥыргоз еицырзеиԥшу Совместная операция. Операциа. Двух фронтов. Аха абри аимадаратә ҳҳәозар, иабанӡашәымаз иара абри аимадара, Мраҭашәаратәи афронт аҿы иҟаз ахҭысқәа уи аан зегьы нҭкааны ижәдыруазма? Насгьы иҟоуп ус еиԥш агәаанагара, абри адесант анӡхыҵыз амш аҽны иара Мраҭашәаратәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәагьы алагараны иҟан, аха ииуль 2 рзыҳәан акәымкәа, ииуль 3 рзы ихацыркын ҳәа. Иабанӡа иашоу уи, нас? Ну, сара ишәасҳәап, сара ишынӡаздыруа ала, априказ главнокомандующий Абхазской армии ҳаман, ҳара 26 рзы ҳалагеит ииультәи аоперациа. Адесант ӡхыҵуа ҳақәымшәо, ишакәзаалакгьы, ҳара ҳус, ҳа ҳтәы, ииуни амш, 26 ҩымш ҳкыр акәын. Аха иахьынӡалшоз ала, совместно ҳәа сазысҳәоуп, урҭ шәара, дара задание ҳа ҳтәқәа иахьан, замначальник Патылу ҳәа дҳаман, Сергеи Лагәы ҳәа дыԥсхьеит, уи абарахь абаржәа дақәтәан. Акомандирра ҳәа, нас аҷкәынцәа аштаб анааҳҵа, арота ҳаман, комендантская рота, уигь уа абаржәа дақәтәан. Аначальник милиции Лорик Коӷониа ҳәа, Лоренц, уигь уа дақәтәан абаржәа. Уи асвиаз ҳаман, аха ҳара ус ҳгәы иаанагоӡамызт, урҭ рзы иааиуеит ҳәа акәӡамызт ҳара иаҳҭахыз. Ҳара ҳзадача ҽакын. Иаауазар ибзиан, избанзар, нас ани Очамчыра знык ҳақәымшәахьази усҟан, ҳаҷкәынцәа ршьит, акгьы ҳзаамҵаӡеит. Аԥсабара намышьҭ Очамчыра атәара, аӷба зымнеиӡеит. Аха ҳа ҳзадача иҳамаз, главное, ҳгәы иҭаз, иҳаӡбоз абри акоридорк ракәын, ҩымш. Абри Гумистинский афронт абрахь аплацдарм рызгандаз акәын. Убри акәын задача главное иҳамаз. Аха нас адесант аннеи, иаҳагьы ҳгәырӷәӷәеит, иаҳагьы мчыбжьыкгьы еиҵаҳхит. Иашоуп уи, Тамышьтәи операциа ҳҳәоит ҳара, Восточный фронт, Июльская операциа ҳәа ауп ҳшашьҭоу. Арахь нас адесант ала инеиз, урҭ десант рҳәоит, избанзар, на самом деле десант лоуп изнеиз. Иахьынӡеилыскаауа. Аҭкаара иҵегь аҭахуп, аҵара аҭахуп. Избанзар, уа иҟоу шәасҳәоит сара. Лаҭантәи ацҳа Багада, Ҭодыр Ԥызжәа аҷкәын дыԥсхьеит рыцҳа, уа аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, акәы дара ӡирны. Уа агруппа ылбааны аҩнқәа рблит, нахьхьи ӡҩыбжьа ицеит. Абри соприкосновение с врагом рымҳәо, зехьынџьара абаҩқәа ҳаман ҳара. Ашамлиапасны аҵара азыҳәан убыс ҳаҽазыҟаҵаны иҟан. Уи имариазароуп аҳәара хәыҷык ицәгьоуп, аха аҟаҵара иаҳагьы ицәгьоуп. Сара иахьынӡеилыскаауа, шәара шәгәаанагарала, абри иара адесант аӡхыҵра амш ииультәи аоперациа иацрыхны хазы алацәажәара иашаӡам. Иаҭахӡам, иашаӡам. Иузаҵхӡом, иузаҵымхуа шәасымҳәо. Тамшьтәи аоперациа ҳазҿу адесант аннеи аҷкәынцәа ицәыԥсызи, ҳара инаҳгоз абри аплацдарм иаҳцәыԥсызи, ҳаилаҳхӡомеи? Уажәы, нас, сара уа списокқәа сымоуп аҷкәынцәа иҭахаз. Уа Гәдоуҭаа иҭахаз ыҟоуп, Рекаа иҭахаз ыҟоуп, Ҷлоу иҭахаз, издылухуеи? Џьаҳәарада. Уи иашаӡам, уи еилыхра иашаӡам. Просто са сымнение азысҳәоуп, сара нас апредставитель штаба ҳәа акәӡам. Уи сыҵкыс издыруа дыҟоуп, аминистр обороны дыҟоуп. Вован иаҟара издыруада, первый полк деиҳабын. Мераб Кьышьмариа дыҟоуп, операцию кто разрабатывал. Баҭал Џьопуа иԥсы ҭоуп. Зегьы ҩны иҟаҵаны иҟоуп, қьаадла, шақәнагоз. Аха просто нас ани ацәажәара ананалага, аӡәы хәыҷык иациҵозар акәхап, аӡәы хәыҷык иакьаҿ, ҳа ҳтәқәа сара издыруоуп исҳәо, сызкшаз избаз ауп. Нас ани Тамшьтәи адесант ҳара анырҳәалак, ҳгәы ҳнархьӡом, ҳашьцәа роуп, ҳагьы иҟаҳшьо. Аха еидыхухыр ауӡом, иашаӡам. Ҭоурыхла акәым, иара аамҭалагьы узеидыхӡом. Ҳара 6 рзы ҳааит, дара 10 иалгахьан ҳанеикәшаз. Абар, 27 шықәса ҵит ари иахьа зыӡбахә ҳамоу ииультәи аоперациа ашьҭахь. Ашықәс рацәа нҵуа, жәаҳәарада, рҽырыԥсахуеит еиуеиԥшым азнеишьақәа, агәалашәарақәагьы рҽырыԥсахуеит, аха убас шакәугьы анализ ҟаҳҵозар, иара абри аоперациа анализ ҟаҳҵозар иахьа, алагала, аоперациа алагала абанӡа дуз, иара абри ароль абанӡа ҳаракыз аиааира агараҿы, иара аибашьраҿы иааидкыланы иаҳҳәозар? Уаанӡагьы исҳәахьан, уажәыгьы исҳәо, абри аоперациа ар ҟанаҵеит ҳа ҳВосточный фронт. Единоначально иҳәо абар рҟны. Иааидкыланы иаҳҳәозар, ииультәи Единоначально операциа иҟанаҵеит. Ауаҩы аиҳабы ииҳәоз аиҵбы иҟаиҵо далагеит. Рядовой состав, офицерский состав ҳәа амзи иҟаҳҵеит, нас ҽакгьы ҟаҳҵеит. Ани по-братски ҳәа акәымкәа, ҳаишьцәоуп ҳәа акәымкәа, абри иақәнагоуп ҳәа. Сара иахьа абри азадание сиҭаз сара иҟасҵар акәын. Ну, ԥахьа зегьы-зегьы ҳәа акәын, усгьы ҟауҵон, аха иаҳа иӷәӷәахеит арра ус. Избанзар, Уажәы акомандующий ииҳәоз азы иҟамҵакәа, егьи иҟамҵакәа уӡомызт, усҟан ҳа ҳахылаԥшуан. А сейчас ус иҟамлаӡеит, агруппақәа иҳамаз убри аҟара иӷәӷәахеит, автономно аус руа иалагеит. Ԥахьа нас уажәы аҭоурых бзиа иаҿасҳәоит, под Новый год иҳалахысуа иалагеит иӷәӷәаӡаны. По всей линии фронта иҳалахысуан ақырҭцәа. Уи Аҭара иалагеит, ана иалагеит. Уара, абаануц, рациала ҳамақәамзи, иацәажәара иалагеит нас. Ари цәгьоуп, ари цәгьоуп, ари цәгьоуп ҳәа. Убысҟан абританская операциа убыс иҟанаҵеит, каждый баталион мог автономно аусура иалагеит. Дара рхатәы ҭыԥқәа роуит. Акомандир уже аопыт убыс иҟаиҵеит, акомандир убранӡа дашьҭыҵит аибашьҩы. Он уже ответственный, ихы аҭыԥ ахь ахы иго далагеит аусқәа. Насгьы аимадара иаҳа имариахеит акы, ҩба, ани цәажәарыла акәӡам, аибашьраан уанеидгылалак, ани аиҳабы иҟаиҵо анубалак, ак шалҵуа анубалак, ҽакала изхәыцуа уалагон. Аштабгьы ҽакала ихәыцра иалагеит аҷкәынцәа еибашьцәоу зегьы. Ԥахьа зны-зынлагьы иаҩсны ицалон егьиуан, аха убриаҟара ус ану, убриаҟара аџьабаа анырбарҭ аҷкәынцәа, арҭ ирбо иалагеит, что арҭ рҟноуп ашәагәы дахьаҟалаз. Сгәы иаанаго акы, уи ҩба, иара абарҭ акомандирцәа иҳамоугьы ҳара аӡәгьы ҳаимҭаӡеит. Иара аҷкәынцәа гәыԥқәа рыла еидыргалаз иаҳа еиӷьуп ҳәа иалнахқәаз роуп. Уи ауп изысҳәо, урҭ рџьабаагьы иашоуп, аха абри аҭоурых аҟны ирымҳәо уаҵәтәи аус ҳәа. Зегьы-зегьы ҳзызхәыцуаз уаҵәтәи аус ҟазҵаз танктәи операциа ауп. Иабанӡаҭҵаауа абри аоперациа? Имаҷӡан, имаҷӡан исаауп, зынӡаск. Иахьа абри сара исҳәаз абри Лаҭатәи аус, Баҭал Џьапуа шәҟәык иҩхьеит ҳәа соуп, убри иануп Восточный фронт ҳәа. Группа спускали ҳәа афильмгьы ыҟоуп, аха убарҭ аҷкәынцәа убырҳәахьатәиуп ишалагаз, 26 рзоуп ишалагаз иара июльтәи операциа ҳара, ну, са сымнение аштаб аҟны, а что высадился десант, уи 2 числа, аха уаанӡа инагатәымзи аҭыԥ. Урҭ рхалагьы ус. Уи аоперациа иахәҭакхаз хҭысхеит ҳәа. Уи иахәҭак, еидыхны иузҳәаӡом. Июльтәи операциа ҩ-танктәи адесант иузеидыхуеи? Зеидыхӡом. Константин Иури-иԥа, уажәы ҳахьынӡалацәажәо иара абри. Шәагьацҵар ҟалом. Жәаҳәарада. Убри адесант иахьтәалаз ауп, нас 16 числа нас убри ҳанцаз, абаржәақәа ҩба хыҵит ҳа ҳҟын, убри аҭыԥ ала ихыҵны, абџьар ҳауит иҭишьит. Уажәы ҳахьынӡалацәажәо, жәаҳәарада, ацхыраара ду шшәоуз, иара аибашьцәа рзы игәышьҭыхганы ишыҟаз уҳәа, убас иҵегьы иара иацыз, иреиӷьу аганқәа роуп ҳазлацәажәоз. Сҳәашьак алашәа иҟалозаргьы, жәаҳәарада, иарбан усаҿ заалакгьы иҟоуп есымша грақәак. Иҟоуп аҵыхәтәанынӡа аус зыдуламыз моментқәак, хҭысқәак. Шәгәаанагарала, иарбанқәаз дара абри зыӡбахә ҳамоу? Зегь реиҳа еицәаз шәасҳәоит, сара ажәак уаҳа сҳәаӡом, убри аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Уаҵәтәи, иахьатәи ҳԥеиԥш иаҳа ҳаихозаргьы ҟаларын, убарҭ аҷкәынцәа рыԥсы ҭазҭгьы. Уажәшьҭа аоперациа ҳамзаргьы, убырҭ нхазҭгьы иаҳа ҳаихозаргьы ҟаларын ҳәа сгәы иаанаго. Уа ахәардара ҳәа, нас ицәгьоуп аибашьра кны, арахь узцо, арахь узцо ҳәа узиаҳәаӡом, аха акызаҵәык ихәарҭоу ҳәа изыԥхьаӡо, иаҳа иҳаиӷьқәаз аҷкәынцәа Восточный фронт абра иҳацәҭахеит. Уа рыхьӡи рыжәлеи са исызҳәаӡом, избанзар, сгәы сыӷьра салоуп, убра аҷкәынцәа сгәалашәо. Абас рыхьӡи рыжәлеи ухәыцын, издыруаз, бас урыхәаԥшыр. Еицәоуп, егьаамҭалап, абри цвет нации ирымҳәо убас аҷкәынцәа ҳцәыӡит, еиӷьқәаз, еиӷьқәаз. Убри ауп иаҳарак угәы зрыхьуа. Егьи нас зехьынџьара акы ҟазымҵо, ошибка змам аӡәгьы даҟаӡам. Как ҟаумҵар уӡом, ас иҟаҳҵеит, абас иҟаҳҵеит. Саргьы заданиак сырҭан, ани ҟаҵа рҳәан, уи ҟасҵеит, уи ашьҭахь ҳаҷкәынцәа ааит, нас ус иҟалоит, уи еибашьроуп. Зегьы здыруа ҳәа аӡәгьы ҳаҟаӡам, аха сара ихәарҭоу ҳәа исыԥхьаӡо абри ҳҟны, абри ҳаҷкәынцәа иҭахаз роуп, зегь реиҳа ихәарҭоу, хаан иҳазымыриашо ус. Абжеиҳарак аӡәгьы дрымаӡамызт, хшара даарымгаӡацызт, аҳәса аарымгаӡацызт, убри ауп зегь реиҳа еицәоу. Егьыс нас уи уажәшьҭа аамҭагь цахьеит хәыҷык, 27 шықәса раара. Иугәалашәогьы, саналагалак исгәалашәақәо, анҭ иҳабрыжьқәаз анысгәалашәалак, снастроениагь бжьысуеит, акалашәа сҟало. Угәы ҩбаны уҟалоит угәы. Усҟан ҳаидеиақәа ҽакы акәын, иахьатәи ҳаидеиа зынӡак ҽакуп. Урҭ ҽакы азыҳәан еибашьуан, ҳара иахьа ҽакы азыҳәан ҳахәаԥшуеит. Иҳалшаӡом абарҭ ргәалашәара аҟаҵара, ҳрыцхраара, убри ауп иаҳа сгәы иалоу сара. Егьыс уи ахҭысқәа ицозар, Тамшьтәи аоперациа аҟны. Убри ауп еиҳа ицәгьоу. Шәалабыжь ҳамцәажәази шәареи сареи? Ҳа ҳаҷкәынцәа сгәалашәоит. Хәыҷқәа, хәыҷӡақәаз, 18, 20 шықәса зхыҵуаз урҭ еиҳа акалашәа иаан ишәаӡом, инкылаӡомызт. Ирацәаҩызма ус еиԥш иҟақәаз? Ирацәаҩын. Особенно Катран ҳәа аан, уа, ну, ҷкәынак далан. Дхәыҷӡак, дхәыҷӡан, 15, 16 ихыҵӡон. Џьак дтәар лӡомызт диуаду. Ус аҷкәынцәа бзиақәа аан, аха просто убри ауп еиҳарак бгәы зрыхьуа иааз. Аибашьра ацәаҳәаҿы иҟалалон агәкажьрақәагьы, иҟалалон, иара ишакәзаалакгьы, ну, ишыҟаз ҳәатәуп, афронт ааныжьны ианхьаҵуазгьы. Зегьы ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба иара ицәажәара, архивтә кадрқәа, иара абас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьақәа ирыдҳәалаз ацәажәарақәа. Мрагылартәи афронт аҿы ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа шәгәалашәома шәара? Иҳамаӡам, изҳамамгьы шәасҳәап. Џьарак иҳаман, џьарак ҩынтә лабра. Иаҳгеит, иаҳгеит. Знык ирган, нас ҳнаскьан, ҽазнык ирмаҳкит, уаҳагьы изымӷалаӡеит. Ҳа ҳахьгылаз иаҳқыҭақәа ракәын абасус. Ҳара ҳлиниа фронта, абас уахәаԥшуа. Ухьаҵыргьы аҩныҟа. Уара ухьаҵыр, ҳацәаны инеиуеит, уабацоз? Уажәы Аҭара ахьынӡагылаз уи ирхыргаз, аӡҩыбжьа ирхыргаз, аха уаҳа уахьцоз аҟаӡамызт, ашәҟәы кыдумлозар. Кәтолаа рқыҭа аԥхьа игылан, абас қыҭа-қыҭала ҳалиниа афронт уахәаԥшуа, ну, уахьцоз аҟаӡамызт, уабацоз? Акәыда отступать, ари аурыс ус рҳәон, позади Москва ҳәа. Некуда было. Уи Тамшьтәи аоперациа просто ҳанкылон ҳара, аха ҳаҷкәынцәа зегь ҭаҳархон. Аҷкәынцәа бзиақәа ҳаҭахеит, уаҳа, ну, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт, абџьар ахьаҳгоз ҳамаӡамызт. Нас ани алиниа фронт ауароунцәа ҭоуҭыԥ, ҳара иҳамаз алиниа фронт ала, уа аҵхы еиуаз дыҟан, афатә рзаазгоз дыҟан, аџьаԥҳаны рзаазгоз дыҟан, арахь ҳанынахьыҵ, ҳанынаскьа аԥхьаҟа. Цәгьахеит. Нас уа ишаалацәаз сымҳәа, уажәы Сафсех Батаронов ҳәа исымҳәози, аԥхьан третий полк Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа игылан, урҭ ирыцхраауадаз. Уи ауп еиҳаракгьы, нас иааԥсеит. Уи дааԥсоит мчыбжьык, ицәгьоуп. Асмена анумоу, абџьар изацымҵа, ҩымш рҳәан хымш уҳәоит, нас аамҭа, нас амшгьы мыждагьы амуит, иаҳагьы иаҳа ицәахалеит. Уи ауп еиҳарак са сгәы иаанаго. Ус ахьаҵра ан, дара ҳа ҳганахьала, нас анализ ҟаҳҵоз сахьахәаԥшыз, дара иргаз ҳәагьы егьҳамаӡам ҳәара. Қыҭак зыԥхьаӡа аԥсуа қыҭа инеит урҭ танкқәа рыла, аха уаҳа знык инеин ицаз роуп, егьырҭ ҳа ҳахьтәаз, ҳа ҳахьхыҵыз ҳәагьы егьҳамаӡам. Иара абри аиультәи аоперациа ҳәа ҳазҿу арыцхәқәа раамышьҭахь иҟаз, иара аоперациа анхыркәшахаз анаҩс иҟаз шәгәалашәома? Уаагьы цәажәарақәа рацәаны иҟан. Акы, нас, ишәаҩдыруама, уи, ани, уара уантәои, иумбои, егьи ицәгьоуп. Нас иҳахьыз шәасҳәоит ҳара уа еиҳаракгьы, Тамшьтәи аоперациа ахьаз. 200-ҩык иацны ахәцәа ҳаман. Уи 64-ҩык раҟара аҭахеит, аҷкәынагьы даҳҭыҵны доуп, иахьагьы дҳаздыруам, аха 200-ҩык ахәцәа ҳауит. Урҭгьы иҭыԥан иургылода? Уи ауп, нас ҳхәыцын, на старые позиции пришли, чтобы удерживать. Иҳаиӷьхеит, избанзар, иҳамаз зегь ҳалгар, нас ҳа ҳзынкылаӡомызт. Уи нас уажәы аамҭа цеит, егьит хәыҷыкгьы ҳҳәоит, аха уи аарагьы ҳара ари Тамшьтәи аоперациа еиԥш постоянно ҳаикәшаны абџьар ҳанамазар, ахцәырҭгьы ҳашьҭан ҟаларын. Аха иҳамаӡамызт. Нас амши-жәымши ухуго, шәырҭ акы иҟоумҵозаргьы аныҟәара мацара аркарахон. Арҭ арахьынтәи аҟынтә ӷала иқәлон, анахь иааҟәымҵӡакәа хысуан, РБУ-қәа атанкқәа рыла хысуан. Аҷкәынцәа ԥыҭҩык аџьабаа дырбеит дара. Уи ауп изысҳәогьы, ицәгьахо иалагеит, уабџьаргьы нҵәон, нас ухәыцуа уалаго. Нас, а потом было принято решение, ҳара ҳкомандование, нас, уажә хәыҷык аамҭа анцалак, ҽакала уахәаԥшуеит, аха усҟан ицәгьан, рҿы ҳҭаԥшуан, аиаша ҳҳәароуп, уажә зегьы-зегьы ара акомандирцәа, агенералцәа ҟьеит, аха усҟан убас акәын ишааз. Решение было отойти до своих старых позиций. Избанзар, наҟ уцар, ҳқыҭақәа раҳарҭар аҳәҭароуп. Уи избамхазгьы ыҟоуп, изҭаххазгьы сара ыҟоуп, аԥхьа ҳаицар, нас иара ахаҭа аҭоурых иҳанмырбеи, ақырҭцәагьы ҳа ҳҭыԥ анеи, маҷ шәак рзаамҭаз наҟ. Нас апереговорқәа рылагеит, адесант иҳамаз наҟ иҳашьҭырххьеит аурысцәа. Абри аҭоурых ҳазҵаз уи ауп. Избанзар, дара амч рымазгьы иҵегь имцоз уи ҳазымҭаӡеит. Ҳа ҳҭыԥқәа ҳтәеит. Нас переговорқәагьы рылаган, егьин, аурысқәа иҳамаз ҳалхны иргеит, егьит. Уи нас аҵыхәа. Аха ари аҭоурых ала сыздырам. Ари ӷәӷәа иҵаатәуп, избанзар, уажәшьҭа сахьааз ҭыԥк здыруеит. Нас иара атерриториа 6 километрак аҟара бжьоуп. Уи зегьы еиԥшӡамызт иара ишааз. Сара амза 2 рзы зданиак сырҭан, ацҳа шәатәуп ҳәа уахь сыман ицеит, аха арахь иҟаз са излаздыруа, уигьы иҟоу аҷкәынцәа роуп иразҵаатәуп. Избанзар, хазы-хазла. Общая операциа план, нас уи Мераб Борисович даан, Вован ма даан, Ҷыҷ ҳәа иаҳҳәо Чагәаа, Баҭал, Џьапуа, урҭ зегьы, нас, ҭоурыхла акәымкәа, иҟаҵатәу зегьы ҳдыруеит, аха иҟаз физическиқәа аҷкәынцәа иҵегь ҳамоуп. Иахьа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу иарбан дҵоу, зегь раԥхьа, зегь раасҭа ихадоу иара абри аибашьра аҭоурых аҭҵааратәы ҳҳәозар, иара анализ аҟаҵаратәы ҳҳәозар, аҭҵаара. Аҭҵаара. Аҳәынҭқарра иара Аԥсны абри иаҳҟәыҵыргьы аҵароуп иаҭаху. Ҵара зҵо иоуп аԥхьа ицо. Абри аҭҵаара аҭахуп. Абра список ҳамоуп, нас аҷкәынцәа иҭахаз ҳамоуп, иахьынхо, ишҭахаз, ирхыргаз. Аҿарацәа злоуааӡои, патриотизм ҳҭахуп. Патриотизм ҳаҷкәынцәа рами, патриотцәа рами иҭахаз. Дадул ихьӡ ааԥшааны, ҳамоуп зегьы иҩны, зегь ҟаҵаны иҳамоуп, иааҭыган. Ӡәаӡәала, ӡәаӡәала, ӡәаӡәала. Рыхцәажәара хәыҷқәагьы ирзыҳәан иаҳа еиӷьми, шаҟа уалацәажәо, убра рхәыҷқәа аҵара рзоуп. Нас ами ишәасҳәаз ҳазаҟаҵозар, убри сақәшаҳаҭуп, ибзиаӡам даара. Иара аҽны иҭахақәаз рыхьӡ ҳазҳәазар, аҳәынҭқар рыҩнаҭа зегьы ҳамоуп. Просто иашамзар ҟалап уи, аха иаҳа иԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Константин Иури-иԥа, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь шәахьааз, ҭабуп шәгәалашәарақәа рзы, ҭабуп ижәбаз аџьабаа азы, ҳарҭ еиҵагылоу абиԥарақәа шәџьабаақәа ҳрыԥсахааит. Сара шәзаалап, аманшәалара Анцәа ишәиҭап, дара иахьа зыхьӡала ҳцәоу иахь иҟагымхааит шәара, аизҳара. Џьабаа зырбоз, ашәазкарҭәоз зегьы-зегьы аԥсы зақәырҵаз Аԥсынтәыла иҳаиӷьхароуп ҳәа. Аха дара ҳхашҭыр ауӡом. Дара ҳгәаларшәан ԥхьаҟа ҳцароуп ҳәоуп сгәы ишаанаго. Бзиара шәымазааит, аҵара шәҵааит, агәамч агәабзиара Анцәа шәиҭааит, Аԥсынтәыла шәагымхааит. Иҵегь 150 шықәса анҵлак, ишәгәалашәап, ус Анцәа иҟаиҵааит. Дара ҭабуп даараӡа. Ҭабуп сахьаҳәа. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, уаха ҳастудиаҿы дсасны дшаҳҭаз Леон иорден занашьоу, Мрагыларахьтәи афронт аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Константин Лагәуа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.